Churachandpur based Sinlung Royal Riders, Hmar hminga um an ni hi members 25 bawr vel an ni a. Lai hmuna hin vawisun Mizoram pan dingin an inthawk suok tum mek a nih. SRR hai hi nikum khan Pherzawl District a khuo tum tum hai fangin charity ride hai an lo nei ta bawk a nih. Ka hnunga inlang ang hin Sinlung Royal Riders hai vawisun Mizoram pan dingin an inthawk suok mek ding a ni a. Sinlung Royal Riders hai hi mi members pasari vel Mizorama HPCD le Mizoram sawrkar inremna an ziek le inzawma April ni 13-a Sesawng hmuna an ralthuom hai intungna ding hmuna hun ser, homecoming hun sera va ṭhang ve dingin an inthawk suok ding a nih. Vawisun hin Pu Aaron-in hi lai hmuna hin flag off a ta. Chu chun members pasari hai fe peiin Sesawng hmun an pan ding a nih. Sinlung Royal Riders hai Pu Aaron-in tuhin Bethel hmuna inthawk Mizoram pan dingin flag off ding mek a nih. Flag off char a nih.